Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май яланхиллех иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫамрӑксене ҫара илес тапхӑр пырать. Чӑваш Енрен ҫак кӗркунне пин ытла каччӑ ҫӗршыва хӳтӗлеме каймалла. Ҫакӑн пирки тата ытти ыйту тавра калаҫрӗҫ республика ертӳлӗхӗн анлӑ ларӑвӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрне пуҫламӑшӗнче ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулуран Алина Сусметова корреспондент хыпарлать. Ҫак уйӑхран пуҫласа Раҫҫейре каччӑсем салтак атти тӑхӑнаҫҫӗ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен республикӑра 1330 ҫамрӑк хӗсмете каймалла. Каччӑсене ӑсатса савнийӗсем сӑмса тутри вӗл-вӗл вӗҫтерме тытӑннӑ ӗнтӗ. Раҫҫейӗн хӑш-пӑшаллӑ ҫарӗсене 1190 ача, Наци гвардийӗн ҫарне 130 каччӑ тухса кайӗ. Тата тепӗр вунӑ яш ҫӗршыв президенчӗн полкне лекмелле. Ҫара каяс ыйтӑва паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура та сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре салтака юрӑхлӑ, ҫирӗп сывлӑхлисен йышӗ ҫулсерен ӳснине палӑртрӗҫ. Ултӑ ҫул каялла ҫак кӑтарту 70 процентпа танлашнӑ пулсан, пӗлтӗр 76 процента ҫитнӗ. Хӗсмете каяссинчен пӑрӑнса ҫӳрекенсем те чаксах пыраҫҫӗ. Кунта, паллах, ачасене ҫарпа патриот ӗҫӗсене шкултанах хӑнӑхтарни витӗм кӳрет. Ку енӗпе республикӑра ҫулсерен 500 ытла мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫур ӗмӗр ытла «Зарница» тата «Орленок» ҫарпа спорт вӑййисене пӗр сиктерми ирттереҫҫӗ. Кадет юхӑмӗ вӑй илсе пырать. 2020-мӗш ҫул тӗлне ҫара кайма ят тухнисен 79 проценчӗнчен кая мар ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫакнашкал тӗллев лартнӑ республикӑра. Мускавра иртнӗ ылтӑн кӗркунне курава та пӗтӗмлетрӗҫ паянхи ларура. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ уява 49 регионтан тата чикӗ леш енчи 14 ҫӗршывран хутшӑнчӗҫ. Пирӗн тӑрӑхран 41 хуҫалӑх куравра хӑйӗн таварӗпе паллаштарчӗ. Етӗрнери сӗт-ҫу пӗрлешӗвӗ, Вӑрнарти тата Шупашкарти аш-какай комбиначӗсем, Юрма агрохолдинг, Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ, фермер хуҫалӑхӗсем тата ытти пӗрлешӳ 20-мӗш куравра 73 номинацире хӑйне кӑтартрӗ. Тӑватӑ куна пынӑ куравран ентешсем 63 медальпе таврӑнчӗҫ. Вӗсенчен 48-шӗ ылтӑн пулнине те палӑртса хӑвармалла. Куравра икӗ пысӑк килӗшӳ тунӑ. Уралхим корпораципе республикӑна йӳнӗ хакпа им-ҫам кӳрсе килесси пирки Мускаври 41-мӗш чукун ҫул завочӗпе хӑмла типӗтекен комплекссем тӑвасси ҫинчен. Мускаври курава яланхиллех ял ӗҫченӗсен кунне халаллаҫҫӗ. Ӑна официаллӑ майпа иртнӗ вырсарникун паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енре вара ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен кунне уй-хир ӗҫӗсене вӗҫленӗ хыҫҫӑн палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал уяв чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче пулать. Уй-хирсенчи ӗҫсене вара вӗҫленипе пӗрех. Тӗш-тырӑ тата пахча-ҫимӗҫ пухса илмелли техникӑна парксене вырнаҫтариччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. 1865 гектар ҫинче хӗвелҫаврӑнӑш ҫапса тӗшӗленӗ. Вӑл пӳлмене 2000 тонна яхӑн кӗнӗ ӗнтӗ. Унпа ултӑ район ӗҫлет. Ҫӗрулми анисем ҫинче те машина-трактор кӗрлевӗ часах шӑпланмалла. Ӑна 8 000 яхӑн гектар ҫинче кӑларнӑ. Пӗлтӗр ку вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра 1500 гектар сахалтарах тирпейленӗ пулнӑ. Ҫӗрулми пухса илессипе паян Патӑрьелсем тата Каҫалсем аван ӗҫлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре 143 пин тонна ытла ҫимӗҫ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Кӑҫал ҫичӗ районта куккурус акнӑ. Паян унӑн тӗшшине вӑрлӑх валли хатӗрлесси вӗҫленсе пырать. Хальлӗхе пин гектара яхӑн лаптӑкра 3 000 ытла тонна куккурус ҫапса тӗшӗленӗ. Кӑҫал кӗрхисене пӗлтӗрхинчен 20% ытларах акса хӑварнӑ. Вӗсен лаптӑкӗ 103 пине яхӑн гектар йышӑнать. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ ертсе пыракан ӗҫлӗ канашлура та ҫак ырӑ пулӑма палӑртса хӑварчӗҫ. Паллӑ ӗнтӗ, кӗрхи культурӑсен тухӑҫӗ те яланах пысӑкрах пулать. Раҫҫей тулашӗнчи ҫӗршывсемпе хутшӑнса ӗҫлесси пирки малалли сӑмахӑмӑр. Чӑваш Енпе Казахстан пуласлӑхӗ пысӑк пулмалла. Икӗ енӗн пӗр тӗллев – тухӑҫлӑ ҫыхӑнусем аталантарасси. Казахстан Республикин Хусанти тӗп консулӗ Еркин Тукумов ҫак кунсенче Чӑваш Енре пулнӑ май пирӗн тӑрӑхри предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Чӑваш Енпе Казахстан пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлемелли ҫул-йӗре тахҫанах палӑртнӑ. Ҫыхӑнусем малашне тата та ҫирӗпленсе пырӗҫ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхри тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 19 процента яхӑн ӳснӗ. Чӑваш Енрен ӑсатакан экспортӑн 40 проценчӗ шӑпах Казахстана каять. Пӗрле пурнӑҫланакан инвестици проекчӗсем те чылай. Калӑпӑр, электротехника, ял хуҫалӑх енӗпе аван ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Казахстан Республикин Хусанти тӗп консулӗ Еркин Тукумов хӑй енчен Казахстан тата Чӑваш Ен аслӑ форум йӗркелесен аван пулассине палӑртрӗ. Ҫакӑ усламҫӑсене пӗр-пӗринпе татах та ҫывӑхрах туслашма майсем парӗ терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку шухӑшпа килӗшрӗ, ӑна ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче ирттерме сӗнчӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑр пулмалла. Коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене вӑхӑтра илсе кайса тирпейлемелле. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр программисем туллин пурнӑҫланмалла. Хулапа район пуҫлӑхӗсен, ҫавӑн пекех министрсен те ҫак тата ытти тӗллевсене тӗпе хурса ӗҫлемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлес пирки хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Аса илтеретпӗр, малашне ку ыйтӑва Раҫҫейри мӗнпур тӑрӑхра, ҫав шутра паллах Чӑваш Енре те, регион операторӗн татса памалла. Пирӗн республикӑра ӑпӑр-тапӑра тӗп тӑвассипе ҫыхӑннӑ мӗнпур тапхӑршӑн Экоцентр пӗрлешӳ яваплӑ. Анчах пуҫӑннӑ ӗҫе вӑхӑтра тума тата ӑна вӗҫне ҫитерме васкамасть иккен вӑл. Улатӑр, Элӗк, Вӑрнар, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче тата Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисенче каяшсене пухас тата вӗсене тиесе каяс тӗлӗшпе чылай ыйту сиксе тухнӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе строительство, ҫавӑн пекех ҫут ҫанталӑк министерствисен тата ҫурт-йӗр инспекцийӗн те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле терӗ. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ хӑй те сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗ. Сӑмах ҫине тенӗ пекех Михаил Игнатьев ҫак эрнере Ҫӗнӗ Шупашкарта пулчӗ. Кунта полигон та пур, анчах тирпейлӗхӗ вара ҫителӗксӗр. Хыт каяшсене пухса тирпейлекен лапампа ыттисенче ҫывӑхрах вырнаҫнӑ хула ҫӳп-ҫапран ниепле те хӑтӑлаймасть. Тӗкӗрҫӗ катине еплерех хӑтланине тӗрӗслеме килнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫакна хӑйсен куҫӗпе курса ӗненчӗҫ. Хӗрарӑмсӑр кил-ҫуртӑн хӑчӗ ҫук теҫҫӗ те тепӗр чух вӑл та пулӑшмасть иккен. Ҫӳп-ҫаппа чыхӑнакан Ҫӗнӗ Шупашкара авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнчех тепре таврӑнса тӗрӗслеме шантарнӑ Михаил Васильевич каллех кӑмӑлсӑр. Виҫӗ эрне иртнине кура мар, вырӑнти лару-тӑру улшӑнман. Сӑлтавӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эшкерсӗр, асӑрхаттармасӑр килнинче те мар. Конечно, вопрос я задам вам в понедельник. Унччен правительство ҫуртӗнче иртмелли ларуччен Ҫӗнӗ Шупашкар пуҫлӑхӗн татӑклӑ хурав хатӗрлемелле пулать. Владимир Турхан ячӗпе хисепленекен чиркӗве хирӗҫ тӑракан вӑрман мӗншӗн халь те тасалман? Каяшсемпе ҫӳп-ҫапран. Унсӑр пуҫне пушарпа кӗрешекенсене юрӑхсӑра тухнӑ япаласем хураллама пӑрахаҫ хӑҫан? Хӑтлӑ хутлӑх программӑпа укҫа-тенкӗрен татӑлман пулсан ыйту ҫуралать татах. Шупашкарта та, ытти хулапа районта та ӗҫ килӗшӗвне ҫирӗплетмесӗр вӑй хуракансене шыраса тупас тӗллевпе тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисем хальхинче патшалӑх хыснине налук хывма васкаман усламҫӑсемпе тӗп хулан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче тӗл пулчӗҫ. Юлашки тӑхӑр уйӑхра 9000 вырӑнта пулса 1200 яхӑн тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫавӑн чухлех саккун пӑснине тупса палӑртнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе налук пухакансем ытларах пысӑк суту-илӳ лапамӗсене тухаҫҫӗ. Кунта лавкка тытакансен йышӗ пысӑкрах, унпа пӗрлех ӗҫ килӗшӗвне ҫирӗплетмесӗр ҫынсене ӗҫлеттерекен усламҫӑсем те нумайрах. Свидетельство предпринимателя вашей хозяйки. Не договор. Вот выписка ЕГРН есть. Ҫапла тупӑш илме васкаса саккун йӗркисене пӑхӑнма ӗлкӗрейменнисен 5000-рен пуҫласа 15 000 тенкӗ таран кӑларса хума тӳр килӗ. Чир-чӗрпе аптраманнине ӗнентерекен кӗнеке суту-илӳ хисепне шутлакан хатӗр пулмасан сӗтев вырӑнне тӑкак тӳсмелле пулать. Хальхинче тӗрӗслесе тухнӑ ултӑ лавккари усламҫӑсем пекех. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли наци проекчӗ. Компетенцисен федераци центрӗ республикӑри усламҫӑсем валли ятарлӑ вӗрентӳ семинарӗ ирттерчӗ. Ун ертӳҫи Николай Соломон ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли майсене правительство ҫуртӗнче уҫӑмлатса пачӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫлеве хӳтӗлесси программӑна иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫирӗплетнӗ приоритетлӑ проекта тӗпе хурса хатӗрленӗ. Пирӗн республикӑна ӗҫе кӗртме суйласа илнӗ пилотлӑ регион шутланать. Унта Чӑваш Енри тӑхӑр предприяти хутшӑнать. Вӑл шутра «Хӗвел» тата «Август» пӗрлешӳсем. Сӑмах май, кунта тӑрӑшакансем республикӑри вӑтам ӗҫ укҫипе танлаштарсан икӗ хут ытларах шалу илеҫҫӗ. Ҫӗршыври чи паллӑ специалистсем проекта хутшӑнакан пӗрлешӳсене ҫитсе вырӑнти ертӳлӗхпе вӗрентӳ семинарӗсем ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн регионта ӗҫ тухӑҫне ӳстермешкӗн тата шалӑва хӑпартмашкӑн майсем туса парас енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр промышленноҫ аталанӑвӗн регионти фондне йӗркеленӗ, ун капиталӗ 1,5 миллиард тенкӗпе танлашать. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫлеве хӳтӗлесси программӑна хутшӑнассипе хутшӑнас маррине усламҫӑсем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. 2024 ҫулччен унта пирӗн республикӑри 100 пӗрлешӳ кӗме пултарать. Республика ертӳлӗхӗнче ҫӗнӗ ҫынсем. Эрнекун Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ертӳҫин ҫумне ҫирӗплетрӗ. Керчь хулинче пӗр вӗренӳ ҫуртӗнче ҫак эрнере хӑрушӑ инкек пулсаччӗ. Синкерлӗхре вуншар ачапа аслисен пурнӑҫӗ татӑлчӗ. Ҫавна шута илсе те регионсенче сыхлӑх ыйтӑвне вӑйлатма тӗллев лартнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулнине шута илсе яваплӑ тивӗҫе шалти ӗҫсен тытӑмӗнче чылай ҫул тӑрӑшнӑ Александр Николаева шанса панӑ. Ҫынсем пире шанаҫҫӗ, ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев – халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси тата вӗсене хӳтӗлесси те, терӗ Михаил Игнатьев. Александр Николаев яваплӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлт пурнӑҫлама сӑмах пачӗ. Район тата хула пуҫлӑхӗсемпе паянах курнӑҫрӗ ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Вице-премьерпа республика Пуҫлӑхӗ Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура паллаштарчӗ. Унта хутшӑннисем коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлекен регион операторӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ тата хулана хӑтлӑх кӗртмелли проект мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен калаҫрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 24-мӗш сессийӗ Керчьри политехника колледжӗнче пулнӑ инкекре вилнисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑнинче пуҫланчӗ. Эрнекунхи ларура ҫирӗме яхӑн ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ҫитес ҫулхи хысна калӑпӑшне палӑртасси те, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансен тивӗҫӗсем, тӗрлӗ ӑрури ҫынсене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси темӗн ҫинчен те калаҫрӗҫ депутатсем. Патшалӑх Канашӗн ертӳлӗхӗнче улшӑнусем те пулчӗҫ. Комитетсенче кӑна мар, Чӑваш Ен парламенчӗн пуҫлӑхӗ Валерий Филимонов та ӗҫрен кайма хут ҫырнӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ӗҫ пуканӗсен ҫӗнӗ хуҫисене сесси вӗҫӗнче палӑртрӗҫ. Унччен вара кун йӗркине кӗртнӗ саккун проекчӗсене тишкерчӗҫ. Пӗрремӗшӗ – Чӑваш Республикин хыснинчи право хутшӑнӑвӗсене ҫӗнӗлле йӗркелесси. Унта республикӑн Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, финанс министрӗ Светлана Енилина паллаштарчӗ. Районсен хула округӗсен хысна тивӗҫтерӗвне шайлаштармашкӑн дотацисем уйӑрассипе ҫыхӑннӑ мелсене улӑштарнӑран хатӗрленӗ асӑннӑ саккуна. Ҫавӑн пекех аслӑ ӑрури ҫынсем пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫине ӳстересси ҫинчен калакан саккун проектне тишкерчӗҫ. Ҫитес ҫул ӑна 7953 тенке ҫитерӗҫ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче тӗп юсавшӑн тӳленӗ чухне хӑш-пӗр ҫынсене ҫӑмӑллӑх памалли ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртмелли пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак компенсацие пӗччен те ӗҫлемен пенсионерсемпе ҫеҫ пурӑнакан 70 ҫултан иртнӗ ҫынсем тивӗҫнӗ. Малашне ҫак ушкӑн пысӑкланать. Пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри ӗҫлемен сусӑрсемпе пурӑнакан ватӑсен те ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма ирӗк пур. Ҫапла вара республикӑри тепӗр 900 яхӑн ҫын тӗп юсавшӑн 50% сахалрах тӳлӗ е пачах та тӳлемӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралсан уйӑхсерен паракан укҫа тата ытти пирки калакан саккун проекчӗсене те пӑхса тухса ырларӗҫ. Черетлӗ сессире кадр ыйтӑвӗсене те хускатрӗҫ. Социаллӑ политика комитечӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Григорий Данилова ӗҫрен хӑтарассине хӗрӳ сӳтсе яврӗҫ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче канашласа комитет пайташӗсем ҫӗнӗ ҫум пулма Александр Андреев депутата сӗнчӗҫ, ӑнах суйларӗҫ те. Пурне те хумхантаракан тепӗр ыйту – Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Валерий Филимонов ӗҫрен хӑтарма ыйтни. 26 депутат унӑн ыйтӑвне килӗштермелле тесе сасӑларӗ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗне суйличчен унӑн тивӗҫӗсене Альбина Егорова пурнӑҫласа пырӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫул ҫине тухакансене 5 ҫул тертлентернӗ лаптӑк текех тарӑхтармӗ. Малашне Ҫӗрпӳ хулине кӗрес тӗлте машинӑсен черечӗ пӗтмелле. Кунта малтанхи пек пӗр енпе ҫеҫ мар, ҫулпа кӗпере юсанӑ хыҫҫӑн ик енпе те тӑватӑ йӑрӑмпа машина чупма пуҫларӗ. Алло. А теперь с другой стороны закрыли дорогу. Интернет уҫлӑхӗнче те нумай калаҫтарнӑ Ҫавал шывӗ урлӑ выртакан кӗпер уҫӑ. Ҫиччӗмӗш магистралӗн 677-мӗш ҫухрӑмӗнче паян ҫул тӑвакан машин-трактора курма ҫук. Ҫакӑ ҫула тухакана та, водителе те савӑнтарать. Вӗсен кӑмӑлне хӑпартаканӗ – кунта хӗвел хӗртнине, ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр тӑрӑшнӑ Раҫҫей автоҫулӗсене пӑхӑнса тӑракан Атӑлҫи Вятка Упрдор федерацин патшалӑх уйрӑмӗ. Вӗсем халӑха 2013-мӗш ҫултанпа нушалантаракан вырӑна юсасси пирки алӑ пуснӑранпа 3 уйӑх та иртмерӗ. Ӗҫсемшӗн яваплисем кӗпер патне пыракан ҫула юсаса ҫӗнетрӗҫ. Нумайлӑха чӑттӑр тесе унта малтан хӑйӑр тӑкнӑ, 80 сантиметр хулӑнӑш вӗтӗ чул хунӑ, ун ҫийӗн 3 сий асфальт сарнӑ. Ҫул айккине шыв юхтарса ярсан ҫӗрне бетонпа тикӗслесе хытарса пытӑмӑр айккисене юхсан кайтӑр тесе. Тата шыв юхмалли трубасене туса хутӑмӑр ҫул урлӑ икӗ ҫӗрте. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме кунта 4 ҫухрӑмпа танлашакан ҫул ҫинче ҫутакан юпасем вырнаҫтарнӑ. Иртсе каякан транспорт пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе ан кайтӑр тесе карта тытнӑ. Виҫпӳрт салинче пурӑнакансем ыйтнипе 2 чарӑну павильонӗ хӑтланӑ. Ҫуран утакансем ҫухрӑм ҫурӑ тротуарпа киленсе утма пултараҫҫӗ. Паллах, ҫул-йӗр паллисене лартасси те юсакансен тивӗҫӗ. Паянхи куна. Сивӗс хулине кӗме питӗ илемлӗ сарлака ҫул пулса тӑчӗ и водительсене те, ял ҫыннисене те, иртсе каякан ҫынсене те, пассажирсене те питӗ кӑмӑллӑ тесе шутлатӑп. Ҫак ырлӑх патне ҫитмешкӗн 280 миллион тенкӗ ытларах кӑларса хунӑ. Пӗтӗмпе вара 2013-мӗш ҫултан кӗпере юсаса ҫӗнетме, ун патне пыракан ҫула анлӑлатма 773 миллион тенкӗ кайнӑ. Чӑваш Енре тирпей-илем ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Маттуррисене хавхалантарма хӑйне майлӑ ӑмӑрту та йӗркелеҫҫӗ. Ҫулсерен чи таса та ешӗл сӑн кӗртнӗ вырӑнсене палӑртаҫҫӗ. Конкурса 2005-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал тупӑшӑва 54 ача сачӗпе шкул, хулари тата ялти урамсем, кану паркӗсем, уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсем хутшӑннӑ. Хӑйсен вӑйне тӗрӗслекенсен хисепӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Ҫӗнтерӳҫӗсем валли республика хыснинче кӑҫал 408 000 тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Социаллӑ ҫуртсен умӗсене тирпейлессине Ҫӗрпӳри 7-мӗш ача сачӗ палӑрчӗ. Вӗсен хысни 40 000 тенкӗ чухлӗ пысӑкланчӗ. Пӗрремӗш вырӑншӑн ҫакӑн чухлӗ укҫа параҫҫӗ. Иккӗмӗш вырӑна тухнисем 24 500 тенкӗллӗ пулаҫҫӗ. 16 000 тенкӗ виҫҫӗмӗш вырӑн укҫи. Кану кӗтесӗсене чечеклентерессипе Вӑрнарти Август кану паркӗ паллӑ пулчӗ. Тӳресем уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакан вырӑнсенчен чи лайӑххи Ҫӗрпӳри Первомайски урамӗ иккенне палӑртрӗҫ. Шупашкарти Герцен урамӗнчи 4, 6 тата 8-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем хӑйсен урамне таса та тирпейлӗ тытаҫҫӗ. Уйрӑм хуҫалӑхсенчен Етӗрне хулинчи Прохоровсен ҫемйин хуҫалӑхӗ чи таса та ешӗл сӑн кӗртнӗ вырӑн пулни палӑрчӗ. Патриотизм туйӑмне вӑйлатасси, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене, вӗсен тӑванӗсене пулӑшасси тата ытти те. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарса тата патриотла воспитани парас тесе чылай ӗҫ-пуҫ ирттерни куҫкӗрет. Ҫапла мӗн ачаран Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ йӗркелеҫҫӗ. Кунта шкул ҫулне ҫитменнисен парачӗ те, ҫарпа патриот вӑййисем те кӗреҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем ҫитес ҫулхи тӗллевсене те сӳтсе яврӗҫ. Ҫапла Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем астӑвӑм палӑксен истори объекчӗсен интерактивлӑ карттине хатӗрлеме палӑртнӑ. Студентсем те, вӗрентекенсем те ку енӗпе ӗҫлеме хатӗр. Ку пуласлӑхра Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫ хунисен ырӑ ячӗсене упраса хӑварма пулӑшӗ. Малтанлӑха палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 1316 палӑк, 272 вилтӑприне 36 сӳнми ҫулӑма шута илнӗ. Вӗсем пӗтӗмпех интерактивлӑ карттӑна кӗрӗҫ. Унпа вара кашниех интернет уҫлӑхӗнче паллашма пултарӗ. Йӗрке хуралҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, саккун пӑсакан ҫамрӑксен йышӗ Шупашкарта 16% яхӑн чакнӑ. Апла пулин те юлашки тӑхӑр уйӑха пӗтӗмлетекен кӑтартусемпе ҫырлахса лармалла мар теҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ҫавӑнпа та ҫул ҫитмен яш-кӗрӗмпе тӗл пулма вӗсем нихҫан та ӳркенмеҫҫӗ. Ҫакнашкал пӗр тӗлпулура манӑн ӗҫтеш Мальвина Петрова та пулчӗ. Тӗп хулари 62-мӗш ҫула ҫитнӗ йӗрке хуралҫисен десанчӗ вӑрӑ-хурах шырама мар, ҫирӗпленеймен ҫамрӑксене кукӑр ҫулпа каясран асӑрхаттарас тӗллевпе килнӗ. Асӑннӑ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗнче 1300 ытла ача. Кашнине куҫран-куҫ пӑхса калаҫма, вӗрентекенсем тата ачан ашшӗ-амӑшӗ татса парайман ыйтусене хуравлама пухӑннисем пакун ҫинчи ҫӑлтӑрсене кура мар, тус-тантӑш шутӗнче паян. Магазинсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ тавар илсе тухасси тӳлемесӗр. Кайран, паллах та, пурне те эпир вӗсене тупатпӑр, ответ тыттаратпӑр. Анчах та ҫак преступленисем анлӑ сарӑлнӑран пӗтӗм шкула, Шупашкар хулинчи пӗтӗм шкула ҫитсе ҫаврӑнасшӑн, кашни ачи патне ҫитсе тӑнлантарса хӑварасшӑн. Паллах, хистесе мар. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне, халӑх хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерекенсем пӗлеҫҫӗ. Лайӑх тӗслӗх пулмасан, сӑмахпа кӑна ҫын чӗрине витерме ҫук. Ҫавӑнпа асра пичетленсе юлмалли видеотӗрленчӗксемпе, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене татса памалли меслетсемпе авӑрланса килни пархатарлӑрах пулма тивӗҫ. Шкула ачасем вӗренме килеҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ предметсемсӗр пуҫне, математика, вырӑс чӗлхи предмечӗсемсӗр пуҫне вӗсен пурнӑҫ шкул алӑкӗн тепӗр енче те пур. Вӗсен ҫак пурнӑҫпа паллашмалла. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ачасем хӑйсен тавракурӑмне анлӑлатаҫ, хӑйсене тӗрлӗ ситуацисенче тӗрӗс тытма вӗренсе пыраҫҫӗ. Саккун йӗркисене пӗлни хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Вӗсем пире хамӑра тытма пулӑшаҫҫӗ. Чӑнах та, ыратассине такӑнса ӳкмесӗрех пӗлме пулать. Тимлӗрех пулсан, ыттисен йӑнӑшӗсене курса асӑрхануллӑрах пулма хӑнӑхсан. Раҫҫейри сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑна нумай ҫӗнӗ оборудовани, техника тӗрлӗ хатӗр килет. Куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗсем сывлӑх сыхлавӗн паркне пуянлатма ӗлкӗрчӗҫ те ӗнтӗ. Вӗсемпе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри районсенче ҫак автобуссене курма пулӗ. Ҫынна турттараканни мар, сывлӑха тӗрӗслекен транспорт ку. Куҫса ҫӳрекен 5 фельдшерпа акушер пунктне туянма Раҫҫей сыхлӑх хыснинчен 47 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку ФАПсене эпир 5 района паянхи куна пайланӑ. Ҫав районсенче медиксемпе пӗрле ҫак ФАПса тӑтӑшах кайса ҫӳресе ялта пурӑнакан ҫынсене вӑхӑтра медицина работниксем пулӑшу парса вӗсен пурнӑҫне тӑсаҫҫӗ тесе каласшӑн, вӑрӑмлатаҫҫӗ тесе каласшӑн. Эпӗ те савӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн эпир ФАПсене халь ӗнтӗ Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче нумай строить турӑмӑр. Килес ҫул валли тата тепӗр 25 ФАП строить тума укҫа-тенкӗ пӑхса хӑвартӑмӑр. Республика 2019 бюджетӗнче тепӗр пӗр сӑмахпа каласассӑн, эпир хамӑр ӗҫе таса чунпа яваплӑха туйса туса пыратпӑр. Пӗтӗм Раҫҫей Федераци программисенче хутшӑнса халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатасси пирки тата ытларах тӑрӑшса ӗҫлетпӗр тесе каласшӑн. Ятарлӑ автобуссем 100 ҫынран сахалтарах пурӑнакан ялсене ҫӳрӗҫ. Республикӑра пӗтӗмпе пӗчӗк йышлӑ 653 ял пулсан, ҫак 5 ФАП 357 ялти ҫынна пӑхса тӑма пултарать. Ку автобуспа ҫула тухакан фельдшер, акушер, медсестра ҫӑлтал тултарман пепкесене, шкул ҫулне ҫитменнисене, аслӑ ӑрурисене сиплӗҫ. Прививка та вӗсемех тӑваҫҫӗ. Ҫак фельдшерско-акушерский пунктсенче пур кирлӗ медицинское оборудование пур. Кунта аппарат искусственной вентиляции легких, кунта дефибриллятор, кунта даже компьютер та пур. Рабочее место фельдшерсем валли. Мӗншӗн тесен ҫак автобус ҫинче ниҫта та каймасӑр сразу пациент пирки веҫех информационный системӑсем ҫине и кӗртме пултараҫ. Самое главное, любой пациент пирки уже фельдшер информационной системы ҫине пӑхса компьютер ҫинчен сразу пӗлме пултарать. Мӗнпе чирлени вӑл, мӗнле осложненисем пур. Ҫитес ҫул республикӑна куҫса ҫӳрекен фельдшерпа акушер пункчӗ тата 6 килмелле. 2021 ҫул тӗлне вӗсен хисепӗ 21-е ҫитӗ. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта «Шурӑ патак» уйӑхлӑха хутшӑнса чӗрепе куракансен уявӗ пулчӗ. Унта куҫ япӑх куракансем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем валли мастер-класс та йӗркеленӗ. Пухӑннисем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене кунтах сӳтсе яврӗҫ. Залра пач курманнисем тата куҫӗ витӗр маррисем лараҫҫӗ. Пӳрнесене шутарса кӗнеке вулама хӑнӑхтаракан мастер-класс, юрӑ-кӗвӗ. Ҫаксене пурне те хура куҫлӑх тӑхӑннисем е алла шурӑ патак тытнисем валли хатӗрленӗ. Октябрь уйӑхӗнче кашни ҫулах шурӑ патакӑн кунӗ пулать, белой трости, пӗр международный день белой трости. Паян эпир ҫакӑн хамӑр центран те пирӗн пата инвалидсем килчӗҫ, япӑх куракан инвалидсем. Кӑштах хӑйсене сумсӑрлах туяҫҫӗ, утма япӑхрах пултараҫҫӗ. Ҫавсене пурне те чӗнтӗмӗр. Тепӗр хут инвалидсене пӗр пурне те каласшӑн. Пур инвалидсем те пӗр танах. Пурне те тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсене килте хупӑнса лармалла мар, яланах тухса ҫӳресессӗн, вӗсене пулӑшакан пулсассӑн вӗсем яланах хӑйсене ҫирӗп сывлӑхлӑ туяҫҫӗ. Унӑн сӑмахне Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренекен Екатерина Ворошилова та ҫирӗплетет. Вӑл чӗрепе куракансем уява хӑй ҫырнӑ юррипе килнӗ. Куҫ курманни чӑрмав пулмалла мар тет пике. Темле пулсан та хӑйӗн юрринчи пек малалла талпӑнмалла. Екатерина хӑйне ҫӑмӑллатма алла шурӑ патак тытать. Ҫакӑ куҫ япӑх куракансен палли. Куҫ курманнипе пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ Алексей Филиппов та шур патака хӑйӗн ҫывӑх юлташӗ вырӑнне хурать. Ҫӑла пулин кайнӑ чухне те сана лайӑх курччӑр тесе шур патак илен те сана пулӑшаҫ те любой вӑхӑтра ӑҫта мӗн тумаллине веҫ калаҫ. Если, например, эп тухап шур патаксӑр, мана никам та пулӑшмасть. Даже троллейбус или маршрутный такси иртен тек, иртсе каять тек каласшӑн те мар. А шур патакпа пулнӑ чухне пурте калаҫ. Никам та пӑрахса хӑвармасть. Шурӑ патак алла тытма именмелле мар. Тепӗр майлӑ, вӑл куҫ курманнисемшӗн пӗрремӗш тус пулмалла тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ачасен пурнӑҫне лайӑхлатас, вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес енӗпе Раҫҫейре тӗллевлӗ ӗҫ-пуҫ нумай тӑваҫҫӗ. Сыватмӑша лекнӗ ачасене вара эмелпе пӗрлех чун сиплевӗ те кирлӗ. Ҫавна шута илсе Чӑваш Енре палатӑри театр проект пуҫарнӑ. Унпа Олеся Русакова корреспондент паллаштарать. Фиксиксем, Котофей кушак тата Бамблби трансформер. Ҫак юмахри сӑнарсем ача-пӑча сыватмӑшӗнче час-часах пулаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа больницӑн кашни уйрӑмнех ҫитсе килнӗ вӗсем. Ырӑ кӑмӑллӑ та хаваслӑ ҫынсене ачасем яланах хапӑл. Хальхинче те вӗсене хаваспа, тулли кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Артистсем темӗнле вӑйӑ та шухӑшласа кӑларма маҫтӑр. Тунсӑха сирес тесе тӗрлӗ конкурс йӗркелесе хавхалантарчӗҫ. Бамблби, и прибыл я к вам с планеты Кибертрон! Ура! Привет, привет, ребята! Бамблби! Юратнӑ ӗҫ, туслӑ ҫемье, кирек епле лару-тӑрура та пулӑшма пултаракан мӑшӑр, сывӑ ачасем. Кун пирки кашниех ӗмӗтленет. Анчах хӑш-пӗр чухне пепкесем тӗрлӗ сӑлтава пула чирлеҫҫӗ те. Ачасен кӑмӑлне вӑхӑтлӑха та пулин ҫӗклес тесе Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче вӗренекен Юлия Касаева «Палатӑри театр» проект хатӗрленӗ. Спектакльсен тата уявсен режиссерӗ специальноҫне алла илме тӗллев лартнӑ хӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарӑвӗсем ятпа иртекен проектсен конкурсне хутшӑннӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртес тесе спектакльсен тата уявсен режиссерӗ специальноҫне алла илме тӗллев лартнӑ хӗр Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен пултарулӑх пуҫарӑвӗсем ятпа иртекен проектсен конкурсне хутшӑннӑ. Тӑрӑшсан ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗретех. Пултаруллӑ пике пӗрремӗш вырӑна тухса 500 000 тенкӗ гранта тивӗҫнӗ. Проекта йӗркелекенсен тӗллевӗсем пысӑк. Раштав уйӑхӗччен вӗсем алӑ спектакль лартасшӑн. Кофемолка и два фиксика внутри. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ шкул саккинченех туптанать. Вӗрентекенрен, паллах, питӗ нумай килет. Вӗсем те ачасем пекех тӑтӑшах хӑйсен пӗлӗвне, пултарулӑхне ӳстерсех пымалла. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ вӗрентекенсен ӑмӑртӑвне йӗркелет ҫулсерен. Черетлӗ конкурсӑн куҫӑмлӑ тапхӑрӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче иртрӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Сцена ҫинче чи пултаруллӑ та хӑйсен профессине чунтан парӑннӑ пуласлӑхри учитель конкурс финалисчӗсем. Кӑҫал асӑннӑ ӑмӑртӑва пӗтӗмпе ҫӗршыври 7 педагогика университетӗнчен 52 заявка тӑратнӑ. Финала вара 12-шӗ ҫеҫ лекме пултарнӑ. Чӑннипех те студентсем хӑйсен профессине алла илнӗ чухне пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ҫак хӑйӗн пулас профессине аталантарса пырасси чи пысӑк тӗллев. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ меслетсемпе пулать, ҫав шутрах ӗнтӗ паянхи иртекен конкурссемпе. Пире мӗн савӑнтарать? Хамӑр хушӑра кӑна мар, хамӑр студентсем хушшинче кӑна мар, ытти республикӑран килнӗ педагогика университетӗн студенчӗсемпе пӗрле хутшӑнса ҫак конкурса чи лайӑххине палӑртни кирлӗ. Конкурс программи пуян та хӑйне евӗрлӗ. Кунта хутшӑнакансен кӗске вӑхӑтра хӑйсене пур енлӗн кӑтартма пӗлмелле. Ирина Тимофеева Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 4-мӗш курсра вӗренет. Пултарулӑх конкурсне яланах тулли кӑмӑлпа хутшӑнать. Ку конкурса эпӗ питӗ вӑйлӑ хутшӑнасшӑн чи малтанах. Кунта мӗн кӑна тума пулмасть, ташлама та, юрлама та, хама та кӑтартас килет. Мӗншӗн тесен эпӗ пӗрех учитель пулатӑп. Ҫавӑнпа та хама хатӗрлес терӗм пӑртак. Ман шутпа, учительсем кашни ачана курма пӗлмелле, кашни ачапа калаҫма пӗлмелле. Вӗсен чун ыратнине яланах курмалла. Ман учительсем ҫавӑн пек пулнӑ та, ҫавӑнпа та эпӗ хам та ҫавӑн пек учитель пуласшӑн. Финала тухнӑ 12 вӗрентекенрен иккӗшӗ ҫеҫ каччӑсем. Эдуард Викторов Чӑваш Ене Мари тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Вӑл ачасене физкультура вӗрентет. Чи кирли – кашни ачапа пӗр чӗлхе тупма пӗлесси тет. Мӗн конкурс тӑршшӗпе кунта пуҫтарӑннисем пуласлӑхри учитель мӗнле пулмаллине палӑртма тӑрӑшрӗҫ. Конкурс йӗркелӳҫисен шухӑшӗпе вара кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех пуласлӑхри учитель ята тивӗҫ. Историе асран кӑларма паман сӑваплӑ вырӑнсене палӑртмалла тесе шутлаҫҫӗ ӑсчахсем. Халӑх историйӗпе кӑсӑкланакан ахаль ҫынсем те ҫакӑнпа килӗшеҫҫӗ. Усламҫӑсемпе археологсем пӗр чӗлхе тупни мӗн патне илсе ҫитерет? Ыйту хуравне уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Патӑрьел тӑрӑхне ҫул тытрӗ. Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чеменпе Тури Чакӑ хутлӑхӗнче 1200 ытла ҫын тӗпленнӗ. Тӑватӑ ӗмӗр каялла пуҫланса кайнӑ пысӑк ялсем тӑван халӑхӑн еткерлӗхне сыхӑ упрама пӗлнипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Симпе халапсем тӑрӑх ҫак вырӑнта пирӗн. Ҫар пуҫӗ Темен паттӑр пулнӑ тет. Кӗрнеклӗ, хул ҫурӑмлӑ, пӗлӗте пӗлӗт ҫӳллӗш ҫын, вӑйлӑ тата ырӑ чун-чӗреллӗ пулнӑ тет. Ҫав ыр кӑмӑллӑх паянхи кунта йӑхран йӑха куҫса пырать. Тӗтӗм тухмасть кӑвайтсӑр, сӑмах тухмасть сӑлтавсӑр. Ҫапла сӑмах вӗҫҫӗн ҫӳрекен халапсем вӑхӑт иртсессӗн кун-ҫул кӗнекинче тарӑн йӗр хӑварма пултарӗҫ. Паянхи пулӑм та истори кӗнекине вырнаҫма пултарӗ. Ӑна вара пирӗн ӑрусем вулӗҫ. Ун валли халӑх пуянлӑхне упраса хӑварас ӗмӗтлӗ хастарсем никӗс хывнӑ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнчех. Сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетме хӑнӑхнӑ патӑрьелсем ӗлӗкхисӗр пуласлӑх ҫуккине ӗнентерекен палӑка уҫнӑ чух ҫак шухӑша тепӗр хут аса илчӗҫ. Ҫамрӑксен валли пирӗн хыҫҫӑн питӗ тӗслӗх вӑйлӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир хамӑр ӑҫтан тухнине, хамӑр эпир камран пулса кайнине, хӑш вырӑнта ҫуралса ӳснине эпир, паллах та, шел пулин те, нумайӑш паянхи кун пӗлместпӗр. Пӗлменнине кура йӑнӑшсем нумай тума пултаратпӑр. Йӑнӑшсем пулмалла мар. Археологсен тӗпчевӗсем, генетиксен тишкерӗвӗсем, чӗлхепе халӑх сӑмахлӑхне тӗшмӗртекенсен ӗҫӗсен пӗрлӗхӗ иккӗлентермест. Аслӑ Чемен таврашӗнче Ылтӑн Урта тапхӑрӗнче ҫӑва упранать. Республикинче археологи картти пур. Кунта Палапаш Пашьел, Тикеш ялӗ патӗнче тата ытти-ытти ялсем патӗнче кунта тӗрлӗ палӑксем пур. Вӗсем улӑп тӑприсем, кургансем тетпӗр вырӑсла. Ун хыҫҫӑн Пӑлхар вӑхӑтӗнчи палӑксем, Тикеш, Кулатӑвӗ тата ытти-ытти палӑксем пур. Эппин, пирӗн ҫӗрсем археологи палӑкӗсем пуян, вӗсене пирӗн сыхласа тӑмалла, хура археологсенчен сыхламалла. Унта ҫак Аслӑ Чемен ялӗ патӗнче Аслӑ Ыр ятлӑ кивӗ масар кивӗ ҫӑва пулни ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Питӗ асамлӑ вырӑн тесе калаҫҫӗ. Эпӗ пӗчӗккӗ чухне ҫакӑнта урама тухса ларатчӗҫ ваттисем. Ҫак мӗн пирки хир ҫырми теҫ кӑна. Ҫак вырӑн сӗре вӑйлӑ тытнӑ тет. Ӑна эпир ялне пӗлмен. Ҫакӑнтан Кивӗ Эпеҫе Алатырский районтан туй иртсе кайнӑ тет, тесе калаҫса ларатчӗҫ. 12 лаша тет. Малта хӗрпе каччӑ пынӑ пулнӑ тесе калаҫатчӗҫ. Ҫав шурлӑха ҫакӑнта аслыра веҫ путса анса кайнӑ тет. Аслӑ Чемен тавра Тӑхӑрьяла хӳтӗлесе те хӑратса тӑнӑ сӑваплӑ вырӑн пек лапамсемпе чӑвашсем пуян. Сӑвар-пӑлхар тӑхӑмӗсем ҫакна палӑртас тӗллевпе 2007 ҫултанпа археологи палӑкӗсем лартаҫҫӗ. Елчӗксен Хӗрлӗҫыр, Вӑрнарсен Авшак Элмен, Вӑрмарсен Аслӑ Чак, Каҫалсен Тӑманлӑ Выҫли, Тутарстанри ентешсен вара Сӑвар тата Пӳлер хутлӑхӗнче несӗлсен кун-ҫулне ҫутатса паракан палӑксем пур халӗ. Тӗп тӗллевӗ пирӗн ҫакӑ кӑна тӑван халӑхӑн йӑла-йӗркене, историне юратма вӗрентесси, хамра юратма вӗрентесси. Если эпир хамра юратма вӗрентӗмӗр-тӗр, пире ытти халӑх та юрата пуҫлать, хисепле пуҫлать. Ҫавӑ кӑна. Халӑхӑн сӳнми вучахне ҫакнӑ истори хуранӗ вӗресе тӑрать. Ма тесен хальхи ӑру вутне хурать, ӳркенмесӗр, килесси валли. Часах Шупашкарта тӗнче шайӗнчи премьера. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче «Аттила» ятпа балет кӑтартать. Хатӗрленӳ саманчӗсемпе сире те паллаштарма шутларӑмӑр. Тӗнче уҫлӑхӗ ал тупанӗ ҫинчи пек. Кун пек пӑхсассӑн та, капла пӑхсассӑн та 225 тӑваткал метр йышӑнакан декораци тӗнче шайӗнче пулма тивӗҫ пысӑк балетӑн чи пӗчӗк пайӗ кӑна-ха. Кунсӑр пуҫне Скандинави сакисенче те, чӑвашсен халапӗсенче те, авалхи Рим ҫыравҫисен кун-ҫул кӗнекисенче те тарӑн йӗр хӑварнӑ Аттилӑна тивӗҫлӗ ҫи-пуҫ хатӗрлесе ӗлкӗрмелле. Костюмсем нумай. Эп в основном арҫынсем валли ӗҫлетӗп. А кунта гуннӑйсем пур, образ геройсем пирӗн. Вот ҫак костюм гуннӑй. Ку анчах мар тата тӑватӑ костюм кунна ӗҫлемелле гуннӑй валли. А ку римлянин костюмӗ. Вот халь пока примеркӑна хатӗрлерӗмӗр те, пока герои паян килмерӗҫ примеркӑна. Ну вот, хатӗрленӗ. Ку анчах мар, ман еще костюмсем пур. 10 костюм ман пока. Ку вӑл пӗр ӗҫчене тивекен тӳпе. Спектакльти хӑш-пӗр сыпӑкра вара 45 ҫын таран ташлать. Балетри лару-тӑру улшӑнса тӑнине тӗрлӗрен кӗвӗ-ҫемӗпе палӑртмалла. Ӑна хайлаканӗ Андрей Галкин композитор. Унпа пӗр ушкӑнра вӑй хунӑ Данил Салимбаев, Валентин Федоров, Сергей Кис шучӗпе кун пек пысӑк ӗҫе тума чылай нумай вӑхӑт кирлӗ. Анчах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗпе калӑпланакан балета ҫитес ҫула хӑварма ниепле те пултарайман вӗсем. Мӗншӗн тесен ӑна куракан куҫ пек кӗтет. Ҫапла ют ҫӗршывсене кӑсӑклантаракан, ҫав вӑхӑтрах чӑвашсемпе ҫыхӑнтаракан Аттила часах тӗнчери халӑхсен историне те, ӳнер кун-ҫулне те вӗр-ҫӗнӗ варкӑш илсе килмелле. Ирхи 6:30 Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче халӑх туллиех. Кунта спорт тумӗ тӑхӑннӑ тӳре-шара та, районсенчен килнӗ администраци пуҫлӑхӗсем те, хулара пурӑнакансем те туллиех. Ҫук, спорт ӑмӑртӑвӗ мар, кулленхи ӗҫ кунӗ. Анчах та вӑл пуҫланиччен ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, пӗр-пӗринпе курса калаҫма пӗтӗм майсем пур. Кун пек тӗлпулусем ирттересси Чӑваш Енре ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ тесех ҫирӗплетме пулать. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫӗ яваплӑ, кунне тӗрлӗ вырӑна ҫитсе вун-вун ыйту татса памалла. Ҫакӑн пек ирхине уҫӑ сывлӑшра утнӑ хыҫҫӑн, Атӑл илемӗпе киленнӗ хыҫҫӑн пуҫа лайӑх шухӑшсем кӗреҫҫӗ, ӗҫлеме тата та ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ӗҫе пуҫӑнатпӑр. Ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫлатпӑр. Ҫакӑнта уҫӑлса ҫӳренӗ хыҫҫӑн. Апла пулсассӑн ӗҫ кунне те ҫакӑнтах сӳтсе яватӑр эсир? Паллах, кунта ирхи планерка ирттертӗмӗр. Ҫапла хӑйсен тӗслӗхӗпе тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансем республикӑра пурӑнакансене спортпа туслӑ пулма хавхалантараҫҫӗ. Пирӗн сывлӑх хамӑр алӑра пулнине тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Наци телекуравӗ пирвайхи кӑларӑм хатӗрлесе эфира кӑларнӑранпа юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 7 ҫул ҫитрӗ. Ҫиччӗ чӑнах та асамлӑ шут-хисеп шутланать. Эпир те ҫуралнӑ кун тӗлне куракан валли асамлӑ парнесем хатӗрлес терӗмӗр. Ҫак эрнере калӑпӑр эфира ҫӗнӗ ярӑм тухма пуҫларӗ. Ир пулсан ятлӑ вӑл. Ертсе пыраканӗсем Ольга Элимепе Дима Вериялов. Пирӗн кӑларӑм тӳрӗ эфирта иртет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир кунта вӗсемпе ҫыхӑнса, ҫыхӑнӑва тухса интернет урлӑ тӗрлӗ ыйту сӳтсе явӑпӑр. Унсӑр пуҫне парнесем выляттарӑпӑр, тӗрлӗ кӑсӑклӑ хӑнасемпе калаҫу, кӑмӑллӑ калаҫу пуҫарӑпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн кӑларӑм хаваслӑ куракансен кӑмӑлне каясса эпир шансах тӑратпӑр. Ир пулсан эпир сирӗн валли хатӗрленӗ пӗр парне кӑна-ха. Часах эфирта ытти кӑларӑмсем те пулӗҫ, ҫав шутра ҫамрӑксем валли. Студентсем хатӗрлесе пыракан кӑларӑм чӑвашла тата вырӑсла тухса тӑрӗ. Унта Чӑваш Енри аслӑ шкулсемпе колледжсенче вӗренекенсем хӑйсен пурнӑҫӗпе паллаштарӗҫ. Часах «Самана» кӑларӑм эфирта вырӑн тупӗ. Унта чӑваш халӑхӗпе тӑван республика кун-ҫулӗшӗн курӑмлӑ ӗҫ тӑвакансемпе ҫывӑхрах паллашма май пулӗ. Ылтӑн ҫӳпҫерен, туслӑх йывӑҫӗ, кил ӑшши, литература тӗпелӗ. Куравҫӑсем ҫак кӑларӑмсене телевидени уҫӑлнӑранпах килӗштерсе пӑхаҫҫӗ. Нумаях пулмасть «Вӑйпатӑр» передача эфира тухрӗ. Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Вӑйпатӑр» кӑларӑм, ӑна ертсе пыраканӗ эпӗ, Татьяна Раевская. Спектакльсемпе концертсене те куракансем хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Ку анлӑ ҫулӑн пирвайхи ҫимӗҫӗ ҫеҫ-ха. Кӑларӑмсен малашлӑхӗ ҫутӑ та иксӗлми. Наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӑван чӗлхепе тухакан кӑларӑмсен шутне малашне те ӳстересшӗн. Телее тӗллеве пурнӑҫлама майсем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ йышши техника ӗҫе ҫӑмӑллатать ҫеҫ мар, пахалӑх енчен ҫӳллӗ шайри телекӑларӑмсем хатӗрлеме пулӑшать. Наци телекуравӗ – Чӑваш Ен патшалӑх каналӗ. Ҫавӑнпа та республикӑри паллӑ та пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем пирки эпир яланах чи малтан тӳрӗ эфирта пӗлтеретпӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине телеканал 7 ҫул каялла тухрӗ. Лайӑх енчен палӑрма вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫе эсир ҫеҫ тивӗҫлипе хаклама пултаратӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем! Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫченӗсем пӗр вырӑнта тӑма хӑнӑхман. Ҫавӑнпа маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе эпир малашне те паллаштарсах тӑрӑпӑр. Экран умӗнче сире тунсӑхлама памӑпӑр. Паллӑ пулӑмсем пирки тӗрӗс те вӑхӑтра каласа пама май пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Крымри пурӑнакан пӗтӗм чӑвашсен ячӗпе чӑваш телевиденийӗ 7 ҫул тултарнӑ ячӗпе саламлатпӑр. Малалла та нумай ҫитӗнӳсем туса пыма, чӑваш халӑхне чӑн-чӑн тӗрӗс хыпарсемпе паллаштарма, пурнӑҫ тӑрӑх таса ҫулпа пыма сӗнетпӗр. Пирӗнтен сире пысӑк-пысӑк салам! Хисеплӗ Чӑваш наци телекурав ӗҫченӗсем, сире эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Сире эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Пирӗн пӗрлехи уявпа пурне те саламласа, пурсӑра та сывлӑх сунса паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.